والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا تعلم والتعليم، تذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. الحمد لله. أهلا وسهلا بطلاب المدرسة، وأهلا وسهلا بطلاب المدرسة تحفيظ الإمام Syafi'i. Ahlan wa sahlan sama semua hadirin dan hadirat yang ada di mana saja. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati kita semua di mana saja yang hadir dalam acara Rauhah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pelihara, Allah jaga, Allah rahmati, Allah bimbing, Allah beri hidayah. Allah beri yang terbaik kepada kita semua insyaallah ya rabbal alamin. Amin amin amin. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam pembahasan yang lalu menyebutkan tentang pentingnya husnul muraqabah, yakni berpegang kepada konsep merasa diawasi selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Arti muraqabah adalah hendaklah Allah mendapati kita di mana Allah mahu kita berada. Dan jangan sampai Allah tidak menjumpai kita di mana sepatutnya kita berada. Dan hendaklah kita tidak berada di tempat yang Allah tak mahu tengok kita di tempat itu. Dan hendaklah kita menjauhkan diri daripada tempat-tempat yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Muraqabah bahagian daripada rukun agama. Muraqabah bahagian daripada rukun agama, yaitu cabang daripada ihsan. Ihsan, kita menyembah Allah seakan-akan kita menyaksikan Allah. Bila kita tidak menyaksikan, yang tidak mampu kepada maqam tersebut, maka ketahuilah kalau Allah menyaksikan, melihat kita. Dikupas oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad bagaimana pengetahuan Allah terhadap hambanya, gerakan hatinya, gerakan matanya, dan apa saja yang ada di atas muka bumi ini tidak terlepas daripada pengetahuan Allah, sehingga tiada sesiapa yang boleh bersembunyi daripada pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Konsep muraqabah ini akan memberikan semangat kepada seseorang untuk istiqamah beramal dan malu berbuat maksiat. Malu untuk malas beribadah. Konsep muraqabah ini akan lebih menjadikan ibadah kita berkualiti. Kerana yang menjadi matlamat dalam ibadah itu adalah Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui luar dan dalaman kita. Untuk kita dapat meraih konsep muraqabah, hendaklah kita memiliki makrifah kepada Allah. Yang kedua, bila kita tidak mampu dengan makrifah kita kepada Allah untuk semangat berbuat taat, meninggalkan yang maksiat, ingatkan pada diri kita sendiri kalau ada malaikat yang sentiasa mengawasi kita dan mencatat amal perbuatan kita. Sehingga kalau kita berbuat sesuatu, ingat kalau ada sedang mencatat perbuatan kita untuk kita terima kitab catatan itu nanti di akhirat. Maka dengan begitu, kita akan malu untuk melakukan perkara yang maksiat. Bila kita tidak dapat terhalang daripada berbuat maksiat, bila kita tidak terpanggil berbuat taat dengan meyakini adanya malaikat yang mencatat, ingatkan diri kita akan kematian. Yang mana kematian itu adalah penghujung daripada kehidupan sehingga manusia tidak lagi boleh beramal. Maka dengan demikian, diingatkan dengan kematian supaya seseorang itu terpanggil untuk meninggalkan maksiat dan terpanggil untuk melakukan ketaatan. Bila diingatkan dengan kematian tidak berkesan, maka ingatkanlah akan ancaman Allah kepada mereka yang derhaka kepada Allah. Ingatkan juga kepada balasan baik dari Allah kepada mereka yang taat kepada Allah. Rangsang diri sendiri dengan apa yang Allah sediakan nanti di akhirat.
takutkan kepada diri sendiri dengan ancaman besar yang akan diberikan oleh Allah bila seseorang melanggar perintah Allah. Demikian 4 peringkat untuk kita dapat berpegang kepada konsep al-ihsan. Kita akan teruskan nasihat al-Imam Abdullah bin al-Haddad pada bukunya Risalatul Mu'awana wal Mudhaharah wal Mu'azarah liraghibin minal mu'minin fi suluki tariqil akhirah. Liyaqra alaina al-Ustadz Daniel Al-Idrus, falyatafaddal mashkura. Saudara, hendaklah Anda memperbaiki kebatinanmu sehingga menjadi lebih menjadikanlah lahirku itu pula baik. Dan bila baik yang batin, niscayalah baik pula yang lahir. Tiada syak lagi kerana sesungguhnya yang lahir itu sentiasa menjadi ikutan kepada yang batin dalam baik buruknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat jasadu kulluh ala wahyal qalb. Semuanya pada jasad itu ada seketul daging. Jika dia baik, maka baik pula lah seluruh jasad itu. Dan jika dia rosak, maka rosak pula lah seluruh jasad. Ingatlah bahawa itu adalah hati. Dan ketahuilah bahawa siapa yang mendakwa bahawa dia mempunyai kebatinan yang cemerlang, padahal dia telah menghancurkan kelahirannya dengan meninggalkan amalan-amalan ketaatan yang lahir, maka nyatalah orang ini adalah pendakwa sesuatu yang tidak benar dan pendusta. Siapa yang berusaha untuk memperbaiki kelahirannya dengan memperindah pakaiannya dan gayanya serta meluruskan lisannya dan menimbang gerak-geriknya pada duduk bangunnya dan jalan berhentinya, namun kebatinannya dibiarkan terangkat dengan berbagai-bagai akhlak yang buruk dan tabiat yang tercela, maka dia terkira dari golongan orang-orang yang berpura-pura riak dan yang membelakangi kehendak Tuhan. Selalu perhatikan keaiban diri. Aywa. Al-Imam Abdullah bin al-Haddad pada fasal ini mengingatkan bagaimana kita memberikan fokus yang lebih kepada amalan batin, amalan hati dan jiwa. Amal perbuatan manusia ini terbagi kepada 2 bahagian. Amalan yang zahir dan amalan yang batin. Amalan yang zahir adalah amalan yang dapat dilihat oleh mata dan disaksikan oleh orang ramai. Dan amalan yang batin ini diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan yang zahir ini ada yang terpuji, ada yang tercela. Amalan yang batin juga ada yang terpuji, ada yang tercela. Amalan lahir ini ada berbentuk perintah, ada berbentuk larangan. Amalan batin juga ada berbentuk perintah dan juga dalam bentuk larangan. Amalan zahir yang berbentuk perintah seperti salat, puasa, zakat, haji, silaturahim, melayan tetamu, bersedekah, itu amalan perintah yang dilakukan oleh lahiriah kita. Ada amalan lahiriah yang wajib kita tinggalkan, seperti mencuri, ngumpat, berzina, rashwah, homoseksual, minum arak, berjudi.
dan amalan-amalan lahiriah yang lainnya yang dilarang, membunuh, lari daripada peperangan, dan seumpamanya. Amalan lahiriah yang diperintah itu ada yang wajib, ada yang sunnah. Dan kedua-duanya adalah mahmud, terpuji. Amalan luaran ini yang dilarang, ada yang haram, ada yang makruh, dan kedua-duanya adalah tercela. Walaupun perangkat tercelanya perbuatan yang dilarang ini tidak sama antara yang makruh dengan yang haram. Di antara yang diperintah dan yang dilarang, ada namanya yang harus, yang mubah. Amalan hati ada yang terpuji, ada yang tercela. Ada yang diperintah, ada yang dilarang. Amalan hati yang terpuji dan diperintah seperti al-ikhlas, tawadhu, zuhud, berbaik sangka, lebih mendahulukan akhirat berbandingkan dunia, niat yang baik, kesemua itu amalan-amalan terpuji yang diperintahkan. Ada amalan-amalan hati yang tercela dan dilarang, seperti riya, takabbur, ujub, buruk sangka, hasad, dengki, rakus, tamak, cinta dunia yang melampau. Maka dengan demikian, apa yang disebutkan tadi, itulah hakikat yang dilakukan oleh manusia di atas muka bumi. Ima beramal dengan amalan lahiriah, dan juga beramal batiniah kepada yang diperintah dan meninggalkan apa yang dilarang, atau sebaliknya, dia langgar semuanya. Yang diperintah tak dibuat, yang dilarang dilanggar. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad menjelaskan tentang bagaimana kita concern untuk menjaga amalan dalaman ini, karena amalan luaran ini bergantung kepada amalan dalaman. Dalam kebanyakan perkara demikian. Kalau dalaman baik, biasanya luarannya itu baik. Berdasarkan dengan sabda Nabi SAW, ala inna fil jasadi mudgha idza saluhat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya al-qalbu. Dalam tubuh badan ini ada seketul daging. Kalau baik daging ini, baiklah tubuh badan yang lain. Kalau rosak ini daging, rosaklah tubuh badan yang lain. Baiknya daging ini dengan baiknya anggota badan, maksudnya baiknya daging itu dimasukkan adalah hatilah. Maksudnya hati ini kalau baik, baiklah anggota badan yang lain. Mata jadi baik, telinga jadi baik, lisan jadi baik, tangan jadi baik, kaki jadi baik. Maaf cakap, kemaluan pun juga demikian. Baiknya itu dengan digunakan pada ketaatan karena Allah Subhanahu wa taala, sehingga mata tak digunakan untuk memandang rendah orang lain, melihat aurat orang lain, memandang hina kepada nikmat. Tak akan menggunakan demikian. Apa sebabnya? Disebabkan hatinya baik, maka dia akan gunakan matanya untuk perkara-perkara yang baik sahaja. Melihat orang dengan husnudzan, melihat orang dengan pandangan belas kasihan, melihat kepada orang dengan pandangan persahabatan. Demikian telinga. Baiknya hati akan menggunakan telinga untuk mendengarkan yang baik, mendengarkan Quran, mendengarkan qasidah, mendengarkan bacaan hadis, mendengarkan tazkirah, dan seumpamanya. Demikian juga kiaskan pada lidah kita. Hati ini kalau baik, lidah akan berkata jujur, akan banyak berzikir, berselawat, membaca Al-Quranul Karim.
Demikian juga kalau hati baik, tangan pun juga akan baik. Kaki pun juga baik, digunakan kepada tempat-tempat yang baik. Tapi kalau hati ini rosak, lidah suka maki orang, lidah suka menghina orang, lidah suka mengumpat orang. Hati ini kalau rosak, menggunakan matanya untuk hal-hal yang rosak, melihat aurat orang, melayani website-website yang dilarang, dan begitu seterusnya. Demikian telinga, demikian tangan, demikian kaki. Keseluruh anggota badan ini bergantung atau bermakmum kepada hati. Oleh kerana hati ini umpama imam, umpama pemimpin kepada seluruh anggota badan, maka kalau hati ini elok, eloklah seluruh tubuh badan. Hadza berkenaan dengan pentingnya bagaimana menjaga hati seseorang. Namun tidaklah boleh seorang mendakwa, yang penting hati baik, luarannya tak baik. Macam orang itu, ada sebagian orang kan, dia tak pakai tudung. Lalu dia kata, yang penting hati baik. Kalau hati baik itu kena ikut kepada taat kepada yang menjadikan hati kita baik. Barulah itu hati yang baik. Tidak mungkin kita mendakwa hati kita baik, namun bermaksiat. Sementara maksiat itu tidaklah muncul kecuali daripada hati kecenderungan yang tidak baik. Antara hati dengan anggota badan ini adalah umpama ruh dengan jasad. Kalau hidup dunia dengan ruh saja tak sempurna. Dengan jasad saja tak boleh bergerak. Jadi antara hati dengan jasad mesti bersinergi, berseiring. Ya, ada kalanya apa yang kita buat dengan tubuh badan kita itu bertentangan dengan apa yang ada di dalam hati. Kadang-kadang orang bermaksiat, mungkin dia tak pakai tudung, mungkin dia tak menutup aurat dengan baik. Ya, terkadang manusia ada berbuat salah seperti itu. Mengakui hal yang salah lebih baik daripada mempertahankan benda yang salah. Lebih-lebih lagi bila mana mempertahankan benda yang salah dengan dalil agama. Macam mana kalau orang berbuat maksiat, yang penting hati kita baik. Macam mana hati baik berbuat maksiat? Mengaku, ya, saya belum sanggup pakai tudung. Saya masih belum dapat semangat yang cukup. Akui kelemahan seperti itu lebih baik daripada mengatakan yang penting hati. Seakan-akan dengan kata lain apa? Yang penting kita punya hati baik, aurat itu yang merupakan suatu kewajiban yang wajib ditutup. Kalau tak ditutup, tak apa. Yang penting hati baik. Tak boleh buat macam tu. Kalau tidak, maka semua perkara akan bertukar jadi kacau. Seperti orang rasuah. Apa tujuannya? Nak bersedekah kepada fakir miskin. Korban banjir ke, wala korban gempa bumi ke, nak rompak bank. Apa sebabnya? Nak bersedekah kepada fakir miskin. Yang penting niatnya baik. Mana boleh jadi macam tu. Jadi antara luaran dan dalaman mesti bersinergi. Oleh demikian kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, orang yang mendakwa dirinya baik, yang penting hatinya baik, tapi luarannya tak baik, maka dia adalah pendusta. Dia adalah orang yang mengaku-mengaku mendakwa baik. Faham tom? Atau sebaliknya, ada orang yang dia penampilannya baik. Pakaiannya baik, tutup aurat rapi, yang perempuan pakai tudung, bajunya pun baju yang sopan. Tapi dalamannya busuk, dalamannya rosak. Merendahkan orang lain, menghina orang lain, buruk sangka kepada orang lain, hasad dengki pada orang lain. Tak boleh juga mendakwa, yang penting luaran aku baik. Tak boleh juga.
Seperti mana orang tak boleh mendakwa dengan baiknya hati tanpa mempedulikan luaran, demikian tak boleh juga mendakwa baik luaran tanpa mempedulikan hati. Kedua-dua ini adalah ifrat wa tafrit, melampau. Yang benar adalah hati baik, luaran pun juga baik. Bila tergelincir maksiat di dalam hati, segera mohon ampun. Bila tergelincir melakukan maksiat dengan tubuh badan, sila mohon ampun. Manusia adalah tempat berlakunya atau tidak boleh lepas daripada kesilapan dan kesalahan. Datang seseorang di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orangnya bagus, rapi. Katanya jenggotnya ini selalu basah dengan air sembahyang, yakni wudu selalu. Dipuji oleh sahabat. Maka kata Nabi, yang mana satu? Namanya Dzul Khuwaisirah. Tak lama orang itu datang. Ketika datang, kata sahabat, itulah yang kami ceritakan tadi, wahai Rasulullah. Kata Nabi, aku nampak ada kesan tamparan syaitan pada muka orang ini. Tadi dipuji. Sahabat puji. Ya, sahabat nampak luaran. Nabi diberitahu dalaman. Apa yang berlaku kepada orang itu? Orang itu Dzul Khuwaisirah ketika masuk masjid dipanggil oleh Nabi. Katanya, adakah kamu ketika masuk dalam masjid, kamu berkata dalam hati kamu, kamu adalah orang yang paling baik daripada semua yang hadir dalam majlis ini? Dia kata, ya. Kata Nabi, oleh sebab itu aku nampak ada kesan tamparan syaitan pada muka engkau. Kenapa tamparan syaitan? Ujub, bangga diri, macam iblis yang dia membanggakan diri di hadapan Nabi Adam alaihissalam. Luarannya, dia lepas wudu. Luarannya, dia rapi, masuk masjid. Luarannya, ahli ibadah, dalamannya rosak. La hawla wa la quwwata illa billah. Maka dia pergi salat. Ditegur macam tu oleh Nabi, dia tak insaf. Dia tak mohon ampun, dia tak beritahu, ya Allah maafkan saya Rasulullah. Ya Allah, ya Rasulullah doakan saya supaya tak berbuat begitu. Ya Rasulullah, doakan saya supaya tak ada sifat riak bangga diri. Ada ditinggalkan terus. Ditegur oleh Nabi pun tak peduli. Dia dapat hidayah daripada siapa? Dia berbicara dengan siapa di hadapan dia? Bukankah dia beriman kepada Allah karena orang yang sedang berada di hadapannya? Tertutup itu semua dengan ibadahnya yang tidak ikhlas. Ibadahnya yang luaran saja, yang tak fokus kepada dalaman. Dia pergi salat. Kata Nabi, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Bangun sini Abu Bakar. Pergi sana. Nampak sedang berdiri salat. Dia kata balik, ya Rasulullah, sedang salat, mana boleh bunuh orang salat. Kata Nabi, ya aku tahu engkau tak akan buat. Memang betul pun. Takkan orang salat dibunuh secara hukum zahir. Sayyidina Umar bangkit pergi sana, nampak dalam rukuk. Bunuh macam mana orang sedang menghadap kepada Tuhan? Kata balik, ya Rasulullah sedang rukuk. Dan ketika Nabi kata, siapa di antara kamu yang pergi penggal kepala orang itu? Pergi, Sayyidina Ali. Dia dapati dia tak ada. Dah jalan dah. Allah alam, dia selesai salat ke tak selesai salat, Allah alam. Kata Nabi, akan keluar daripada orang yang semacam ni. Golongan yang kalau baca Quran, macam Quran baru turun. Indahnya, suaranya, makhraj hurufnya. Tapi, la jawiz taraqihim. Tak lepas daripada mereka punya tenggorokan. Maksudnya apa? Tak masuk dalam hati, di mulut je. Quran dibaca, bukan tak dibaca. Yakhrujuna minad din kama yakhruju sahmu minar ramiyah. Mereka akan keluar daripada agama umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Alangkah ramainya zaman sekarang yang ada banyak kelompok-kelompok itu kan, dengan syiar bendera memperjuangkan agama, macam-macam nama.
yang digunakan nama Allah ke, dengan nama agama ke, falhasil macam-macam slogan, warna-warni. Ya kan, sini nama agama, Allahu Akbar, bom, meletup, bom. Yang sini Allahu Akbar, bom, meletup. Yang dibom dengan Allahu Akbar, orang yang sama gunakan Allahu Akbar. Ini Allahu Akbar yang mana satu? Bukankah zaman kita berlaku? Zaman dulu pun juga begitu. Golongan Khawarij itu kalau berperang, mereka ramai mereka yang hafal Quranul Karim. Bukan tak tahu Quran. Tapi di luar saja. La ilaha illallah. Yang benar adalah bila seseorang itu menggabungkan antara apa yang ada di dalam sinergi dengan apa yang di luar. Wahai saudaraku, awas Anda, wahai saudaraku, jika Anda menutup sesuatu yang sekiranya diketahui orang, Anda akan malu daripadanya, kerana kemungkinan Anda takut kalau Anda akan diburuk-burukkan orang. Berkata setengah para arifin, belum boleh seorang sufi itu dipanggil sufi sehingga kalau dikelilingkan semua isi batinnya di atas sebuah talam untuk dilihat oleh orang, namun dia tiada merasa malu apapun daripadanya. Jika Anda tidak mampu untuk menjadikan kebatinanmu itu lebih baik daripada kelahiranmu, paling kurang hendaklah Anda persamakan di antara keduanya. Lantaran itu wajarlah Anda jadikan kepatuhanmu terhadap perintah-perintah Allah Ta'ala dan perjauhan dirimu daripada segala larangannya, penghormatanmu terhadap batasan hukum haramnya, dan penyegaraanmu untuk mencari keredaannya di hadapan mata ramai dan di belakang tabir. Mestilah sama sebatas. Dan inilah langkah pertama yang patut diletakkan seseorang hamba pada meniti jalan makrifat yang khusus. Maka hendaklah Anda mengetahuinya dan mudah-mudahan Allah akan memberikan taufik. Amin, amin, amin. Semoga Allah berikan ma'rifah kepada kita. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ma'rifah, mengenali Allah lebih dalam. Ya Rabbal Alamin. Ada maknanya sufi. Apa itu sufi? Sufi, orang yang kalau apa yang ada di dalam hatinya itu terdedah, diletakkan di satu tempat, semua orang boleh tengok. Dan dia tak malu, itulah sufi. Yani apa maksudnya? Kita ini kan kadang-kadang senyum di hadapan orang, maki di dalam. Kita mungkin jumpa dengan orang di luar, apa kabar, sehat, apa, balik rumah, dia tuh kanan. Ya kan? Sufi, kalau semua yang ada di dalam diletakkan, dia tak akan merasa malu karena tak ada perkara yang tak baik. Siapa boleh buat macam tu? Siapa yang isi hatinya bersih sama sekali. Kalau dimuntahkan atau diletakkan di hadapan, diletakkan depan meja, tak malu. Oh, belum diletakkan kita dah cabut lari dulu. Apa sebabnya? Banyak masalah di dalam. Rahmat Allah tu tak mendedahkan apa yang ada dalam diri kita ini. Sehingga orang tak tahu. Bersyukur kepada Allah karena Allah Subhanahu wa taala tutup aib kita daripada orang. Yang kalau didedahkan aib ini kepada orang, la orang sanjung, wala orang hormat, wala mungkin pun akan dihina pun oleh orang lain. Faham tak? Hada artinya seorang sufi. Hatinya bersih. Kalau didedahkan isi hati ini, orang semua akan melihat perkara yang baik. Sehingga begitu dia tak malu. Faham tak? Orang di sana dok kondam sufi. Dianggap sufi ini apa? Sufi ini macam ahli khurafat. Wala sufi ini yang pakainya kusut masai. Sufi ini orang-orang yang merepek-merepek ni. Ya kan? Tidak disebut sufi kecuali ini orang-orang kubur ni. Cetek sangat pengetahuannya tentang ilmu tasawuf ini.
Belajar di mana yang kata sufi itu sembah kubur? Sejak lahirnya ilmu tasawuf ini tak ada yang mengajak untuk sembah kubur. Yang ada orang tuduh sembah kubur. Sufi ini lebih mengedepankan tentang tazkiyatun nufus, tentang pembersihan hati dan jiwa, muamalah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan secara zahir sahaja, dalamannya pun juga bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Sufi ini yang selalu melihat kekurangan kepada diri sendiri. Sufi ini menitik beratkan tentang perjalanan kerohanian kepada Allah Subhanahu wa taala. Sufi ini lebih memerhati bagaimana menghias diri dengan sifat-sifat yang baik dan membersihkan daripada sifat-sifat yang tidak baik. Itu sufi. Paham dong? Jadi nak sampai kepada derajat sufi bukan mudah. Orang yang belajar tasawuf, yang mengambil tarekat tasawuf, belum tentu sufi. Sebab terlalu high level sufi ini. Macam orang itu baca banyak buku, belum tentu dia alim. Kecuali kalau dibuktikan, kecuali kalau sudah disaksikan, diakui. Macam mana kita dapat tahu kalau fulan itu pakar dalam bidang tertentu? Adanya sijil, adanya rekomendasi daripada pihak-pihak tertentu. Faham tu? Walihada kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, hati-hati kamu daripada bersifat menyembunyikan atau bersembunyi daripada orang ramai sehingga dinampak cantik di luar. Bersembunyi, menyembunyikan perkara yang tidak baik. Apa itu kata pepatah itu? Musang berbulu domba. Betul. Nampaknya domba cantik, dalamnya musang. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Walihada kata baginda Rasulullah dalam doanya, ya Allah jadikan dalaman aku ini lebih baik daripada luaran. Jadikanlah luaran aku pun juga baik. Demikian sabda Nabi, sinergi antara dalaman dengan luaran. Bila dalaman kita tak boleh lebih baik daripada luaran, at least paling tidak apa yang ada di dalam itulah yang ada di luar. Tapi jangan sampai yang ketiga, luarannya elok, dalamannya busuk. Macam tadi musang berbulu domba. Hadza nasihat Imam Abdullah bin Al-Haddad. Gerak. Aslun. Perihal menjaga waktu. Waktu itu mesti diisikan dengan tugas ibadat. Macam mana kita nak boleh supaya dalaman kita ni sama sinergi dengan luaran? Dengan kita mumarasah, dengan kita berlatih. Dengan kita sentiasa memerhati ibadah yang akan dilakukan oleh tubuh badan tu, perhatikan hati kita di mana. Katanya seorang bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini suka berpenampilan cantik, nak dilihat smart itu dalam penampilan, dalam gerakan, sehingga saya memerhati kepada tali selipar yang saya pakai pun saya ambil berat, yakni begitu teliti pada luarannya. Adakah saya sombong? Adakah orang yang mengambil berat tentang luaran? Adakah itu orang sombong? Kata Nabi, al-kibru batrul haq wa qamtun nas. Sombong tu menolak kebenaran dan menghina orang. Kalau berpakaian-pakaian cantik, merendahkan orang lain yang tak berpakaian seperti dia, ya sombong. Tapi kalau berpakaian cantik, tak ada kena-mengena dengan orang pakaian apa semua. Dia hanya ingin berpenampilan rapi, tanpa ada nyawa itu apapun merendahkan kepada orang lain. Silahkan saja. Faham tu? Jadi, tidak dapat dilihat hanya luaran sahaja. Baik itu pakaiannya, baik itu jam tangannya, baik itu cincinnya, baik itu keretanya, baik itu rumahnya. Apapun yang digunakan. Dari segi luaran, bukan menjadi ukuran
Yang menjadi tolak ukur adalah dalaman orang. Untuk kita dapat mensinergikan antara luaran dan juga dalaman, saat berbuat tuh, apa saja ibadah yang kita lakukan, tengok hati kita di mana. Adakah ikhlas atau tidak ikhlas? Adakah menumpukan niat-niat tertentu atau tidak? Wahai saudaraku, hendaklah anda mengisi waktu-waktumu itu dengan tugas-tugas peribadatan, sehingga tiada berlalu suatu saat dari malam atau siang, melainkan ada suatu tugas kebaikan yang diisikan padanya. Dengan itu akan nampaklah berkah waktu-waktu itu dan berhasil faedah bagi umurmu. Dan seterusnya akan berkekalan keinginan hati untuk bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah sesudah itu anda tetapkan pula waktu-waktu yang lain untuk memenuhi adat kebiasaanmu seperti makan, minum dan keluar mencari sara hidup. Ketahuilah bahawasanya tiada akan tercapai sesuatu perkara bila ada yang dicuaikan, dan tiada akan teratur sesuatu urusan bila ada yang dilalaikan. Berkata Hujjatul Islam Imam Ghazali, hendaklah engkau membagi-bagikan waktu-waktumu itu dan mengatur pula wirid-wiridmu dengan menentukan setiap waktu ada kerja yang tidak akan anda melanggarnya, dan tidak engkau melakukan yang lain daripadanya. Adapun orang yang membiarkan dirinya tersia-sia menganggur seperti laku dan tabiat binatang, lalu dia menghabiskan waktunya seperti yang dia suka dan bagaimana yang dia suka, nescayalah kebanyakan waktunya akan hilang sia-sia. Padahal waktu-waktumu itu adalah umurmu, dan umur itu adalah modalmu dan pokok perniagaanmu. Dengan umur itulah anda akan sampai kepada kenikmatan yang abadi di sisi Allah Ta'ala. Maka setiap nafas dari nafas-nafasmu itu adalah mutiara yang tiada ternilai mahalnya. Dan bila dia pergi, tidak akan kembali lagi. Perbagaikan wirid yang anda baca. Hendaklah anda tidak menghabiskan semua waktumu itu dengan satu wirid yang tertentu, meskipun dia suatu wirid yang utama. Misalnya, telah akan luput daripadamu keberkatan berbagai-bagai wirid yang lain, dan berpindah dari suatu wirid kepada wirid yang lain. Kerana anda setiap wirid itu ada kesannya buat hati dan ada cahaya. Kurnia sulit dan kedudukannya di sisi Allah Ta'ala tidak sama dengan yang lainnya. Juga apabila anda berpindah dari suatu wirid kepada wirid yang lain, anda akan terlepas dari perasaan bosan dan malas, jelak dan jemu. Berkata Ibnu Athaillah Asy-Syazili rahimahullah, apabila Allah Ta'ala mendapati adanya perasaan jemu dalam dirimu, dijadikannya tugas ketaatan itu bermacam-macam. Aywa. Ketahuilah. Allahu a'lam. Masya Allah. Di penghujung ini Imam Abdullah bin Al-Haddad mengingatkan kepada kita pentingnya menjaga waktu dan mengatur jadwal, schedule. Al-waqtu kas-sayf in lam taqta'hu yaqta'aka. Waktu ini umpama pedang, kalau tak digunakan dia potong kamu. Ya kan? Bukan waktu itu duit. Orang kata time is money. La. Time bukan money. Waktu itu adalah umur kamu. Waktu itu adalah nyawa kamu. Kalau money, kita mati, money belum habis lagi. Paham dong? Ada bagaimana kita menghargai waktu dengan mengatur kita punya schedule. Lebih-lebih zaman sekarang kan, dengan masing-masing pelajar-pelajar banyak di rumah, maka terdedah dengan banyak waktu yang kalau tak dijaga dia akan lalu macam itu saja. Dan akbar arqalah, yang paling besar jadi penghalang kepada kita dalam menghabiskan waktu, handphone. Saat buka Facebook, alas, muncul 1001 pilihan. Kalau kita habiskan 24 jam pun tak habis lagi kita yang nak cari. Paham tuh? Ada orang jadi hamba kepada handphone, ada orang jadi tuan kepada handphone. Yang jadi hamba kepada handphone,
Hari ini kita tengok Facebook, esok kita tengok Twitter, lusa tengok Instagram. Hari berikutnya tengok YouTube. Berikutnya tengok lagi apa lagi? WhatsApp. Ya kan? Khalas, ضاع waktu fi hadha kullu. Wa kita semua musabin bi hadzal amr. Kita semua pun kena musibah dengan ini semua. Latihlah untuk menjadi majikan kepada handphone. Bangun tidur pertama yang dicari bukan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Bukan doa, handphone mana dulu? Malam siapa bagi SMS? Ya kan? Hanya masuk bilik air. Kadang nggak masuk bilik air pun dengan handphone juga. La haula wala quwwata illa billah. Cobalah kalau kita beri penghargaan kepada handphone tuh boleh jamin kita masuk surga. Kita kasih bunga handphone tuh. La ilaha illallah. Ramai daripada kita ini jadi hamba kepada handphone. Nih, pun sebelah kita ini. Coba kita berusaha untuk mengatur schedule kita. Time makan, time baca wirid, time halaqah, time mengaji, time salawat, time sembang dengan keluarga, sembang dengan keluarga. Berikan a'ti kulli dhi haqqin haqqah. Berikan masing-masing itu akan haknya. Dengan waktu yang perlu diatur ini, hendaklah kita mengagihkan waktu untuk membaca wirid. Kala Imam Abdurrahman As-Sagaf, man laysa lahu wirid fahuwa girid. Orang yang tak ada wirid, dia macam monyet. Apa sebabnya? Hatinya tak terisi dengan nur zikir. Ya kan? Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang dan kami penuhi neraka jahanam ramai daripada jin dan manusia. Mereka ada mata tapi mereka tak melihat, mereka ada telinga, mereka tak mau mendengar, mereka ada hati, mereka tak mau paham, tak mau jaga. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu macam binatang ternak, bahkan lebih hina daripada binatang ternak. Apa sebabnya? Hatinya tak dijaga. Faham dong? Oleh hadza kebiasaan yang ada di madrasah, wirid-wirid yang dibaca ba'dal fajr baca wirdul latifah, wirdul syukran, wirdul Imam Nawawi, ba'dal zuhur baca hizbun nasr, ba'dal asr baca hizbul bahr. Itu dijaga, jangan hanya di madrasah saja dibaca. Paham dong? Wirid-wirid ini hendaklah kita pelbagai. Jangan hanya satu saja, yang lain tak dibuat. Kata Imam Al-Haddad mengatakan, zikir ini yang dianjurkan oleh Nabi, setiap zikir tu ada dia punya khasiat. Yang tidak ada pada khasiat yang lain. Subhanallah memiliki keistimewaan yang hanya ada pada subhanallah. La ilaha illallah ada keistimewaan yang hanya ada pada la ilaha illallah. Demikian tahlil, demikian tahmid, demikian salawat kepada Nabi. Jadi tak boleh nak dibandingkan mana lebih baik. La ilaha illallah ke atau subhanallah? Dijawab, afdhalul dzikri la ilaha illallah. Zikir yang paling baik la ilaha illallah. Kalau begitu, tak boleh baca subhanallah. Ya tidak begitu. La ilaha illallah memiliki keistimewaan. Subhanallah ada keistimewaan. Alhamdulillah ada keistimewaan. Salawat kepada Nabi ada keistimewaan. Quran ada keistimewaan. Mendengarkan bait-bait syair dan qasidah pun ada keistimewaan. Mana lebih baik, dengan qasidah ke atau dengan Quran? Kalau jawabnya, ya tentu Quran. Ya bukan begitu, itu bukan soalan. Soalannya dah salah. Soalan yang salah kalau dijawab, ya confirm salah, soalnya salah. Paham dong?
Kalau ada yang tak elok pada mendengarkan qasidah dan bait-bait syair, kenapa Nabi dengarkan juga? Agaknya kalau soalan itu dikatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, mana lebih baik, dengar Quran ke atau dengarkan qasidah? Nabi dengarkan qasidah, Nabi juga dengarkan Quran. Jadi jawabannya apa? Dua-dua didengar. Hanya ada masanya. Jangan terlalu dengan qasidah Quran diabaikan. Lebih, kalau nak bertanya mana lebih masa yang boleh diberikan, ya of course dengan Quranul Karim. Tak ada bandingannya. Tapi kalau dimaksudkan satu dibuat karena lebih baik yang lain ditinggalkan, tidak seperti itu karena semua amalan itu dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wallahu taala alam bisawab. Kita akan teruskan pada pertemuan Rawah yang akan datang insyaallah. Al-min munsyid yunsyid. يا ذاكرين الذي فزتم بذكر